Mate-isin Ronaldinho Mota Ximenes iha ona mortuáriu Hospital Nasionál no seidauk halo autópsia. Joven ida ho naran Ronaldinho Mota Ximenes ne'ebé lakon vida iha konfrontu entre grupu rua iha postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro, iha loron 20 fulan ne'e, iha ámbitu selebrasaun loron restaurasaun independénsia, submete ona ba ekipa forénsika Hospital Nasionál. Xefe Departamentu Forénsika Hospital Nasionál hateten, aban ekipa forénsika sei halo autópsia hodi fó sai rezultadu ba família kauza husi Ronaldinho nia mate. Kadáver ou mate-isin ne'e iha ne'e hela, i prezervadu hela iha ne'e ho di'ak, mandadu mós sai ona, maibé ami sei haree tan buat balu iha ne'e para atu avansa ba halo autópsia ne'e. Depois ne'e kestaun de tempu de'it. Tuir loloos ne'e ohin, tuir loloos ne'e agora atu halo ona, maibé tanba iha kestaun tékniku iha ne'e. Tanba ne'e mak ohin ami ko'alia ona ho família, esplika klaru tiha ona, i ba komandante polísia ne'ebé ami-nia parseiru servisu loroloron, komandante divizaun krime forénsika polísia nian, ko'alia ona para fó tan tempu ida, fó tan tempu uitoan, ohin kalan to'o aban maka autópsia ne'e halo, para atu halo ho di'ak, halo como deve ser, i aban ami-nia ekipa espesialista mós tun full team. Para atu ba rezultadu ida ke outcome ida ke di'ak. Aleinde ne'e, Xefe Departamentu Forénsika Hospital Nasionál husu ba públiku atu labele lansa informasaun ne'ebé la loos, hodi hanaruk prosesu investigasaun. Se informasaun sira be ema sira lansa ne'e, primeiru, sira hatene, kria konfuzaun iha públiku nia leet. Ne'e ida. Segundu, la respeitu família enlutada ka família ne'ebé mak agora triste hela ne'e. Ema ne'e hanesan laran ne'e kanek tan, kanek tan ne'e tanba rona katak nia oan ne'e lakon vida ho maneira ne'ebé mak trájiku husi asoens oioin. Agora, iha fali parte seluk mós hanesan, halo ruma sira mós hanesan parte ida husi krime ida hotu ne'ebé mak kontribui ba ida-ne'e. O, dehan sona, sira mós sona malu, oioin ka. Se oioin manda ba polísia ba darsera ba hatudu ida-ne'e mak tiru, ida-ne'e mak sona, ida-ne'e mak taa. Ka halo hanesan halo mate pasiente ne'e. Sona labele lansa informasaun tun sa'e. Orsida autópsia ninia rezultadu sei sai. I autópsia ne'e mós ninia rezultadu ne'e la'ós fatór determinante 100%. Mas orsida junta, rezultadu autópsia ne'e junta ho investigasaun kle'an polísia nian iha terrenu, bazeia ba inkéritu ka entrevista ba ema barbarak ne'ebé mak envolve iha ne'e. Depois haree ninia lala'ok kronolojikamente la'o oinsá mak foin informasaun junta hamutuk foti konkluzaun ida. Autópsia ne'e dala ruma, autópsia dala ruma, ou nia rezultadu ne'e sai la satisfás, ou dala ruma bele kontradisaun tan ho, naran saida, opiniaun ne'ebé mak durante ne'e la'o tiha ona. Ou bele rua ne'e la'o ketak-ketak hotu. Ne'e mós iha, akontese kazu hanesan ne'e mós iha. Portantu, husi peritu, husi polísia, husi intelijen, husi naran saida hala'o sira-nia servisu. Ne'e para ita labele ba baralla investigasaun ne'e. Se hakarak kontribui, kontribui ba ho maneira ne'ebé mak di'ak. Daudaun ne'e família matebian hein hela iha mortuáriu Hospital Nasionál. Matebian nia aman sente triste no lakohi fó komentáriu, maibé hatete katak buat hotu hein rezultadu husi autópsia. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.